ডাক্তার নাই জানা পাবে বিথি দোকান Hello lamsugo norongno taisa ani katal video gai tabuk gai chung doctor thana nai tongo sarik phaising tabuk sarik kaham ha kaham hamya ani busa lumjak hingai doctor phunungan thana nai tongo hingai nodi kinara asuk laijak nodi tuitor mani nai tongo nodi tuitor thangka ga pardang manong maya hene nai tongta ani busa kai lumjak phano nodi nu khangai khushi nangjago bo hingai norong nai tongdi choya karui jung doctor thangkai doctor tam tam sanorong joto share khai tongnai do nai tongdi thok kepe ke phul dujak kisa thandam kha bokrok hingai ham khai di jung te ham konori tui to jak wati phemenu segang ko haising rong ko inthangka ko himi tong bo yak ko tung ya phara asta chori joto kudu pick up I don't know doctor thani lama ongkholai himlai tong sung tabu ijang nai lai himi tong bo himna po hinge himlai tung ta lumja phana himnani tong thogai tong ha hingai hospital lo phaisok pajak ke bukrui borok bondo pura khara khali ba haimun amjak hospital ani khumai kan lagai bondo se tola phaising kasa ngai tabukha mondir malayo achukui tongmani jaga tabukai achukui rest doctor nai jana babe nai jana bai khata bukai thanglai tongo bini bag go yak dai nao ekdom sori taisa tungse phaika bini tong thojai tong ha lama hini bithi dukan barakabang bisinga barakabang khunjuro se bufu daja ekdom kirma sinjakai khunjur kainiyo kirsuka nugui স্বেচ্ছাসেবক বর্গকে আমি অনুরোধ করব বন্দির ভেতরে যাতে ছোট ছোট বাচ্চারা প্রবেশ করতে না পারে
guys sungkai mela purana ya ba den phaika tam ka horung nai hine an busalum jak nge ba abo nogo phaima solak lama nukhang kai chorok mela bu kisa berai phaika ta berai ani busana belun kaisa paire kha hingka kaisa engko tam kamo abo chopra kaisa paitu kha asungno tai kunu tulia hingkai asukai no nogo phaile ka chung hingka ani busane lumja khorotai ba bari sukka lumani hingkai ani bagai mela rok asung nai liya ta hingka asungno kok hambai ani video choi kari nai me bagai hingkai kisa jaja khangkai share khaire di video no like khaire di asungno